Wan wie denkjen, woo scheen daut to hieren, nich, daut een Mensch waut prooft fein to sennen, nich? Un oba bie ons, dee woat aun, kjikj mol, ekj kaun nich fein sennen. Ekj kaun ut mie selfst sennen, ekj nich fein, nich? Daut wie von die hieren, du jeefst die äwa un roopst Gott aun, daut du disen Fräd kjrichst. Hallo, wie freien ons, daut jie hia met ons sent. Vondoag ha wie hia, woa wie een Testimony han von disen Maun, Obram Neufeld. Obram, west du mol eemol veleicht sajen, wäa du best, von wua du, like, von wua kjemst du? Veleicht west du eemol diene Jeschicht een bät vetalen, eemol sajen, wäa du best, un dan de Jeschicht vetalen, wua du best oppjewossen, veleicht en de School jegonen un soo wieda. Okay, mien Nomen es Abe Neufeld, jebuaren en Bolivia, bie de Brechas. Un jo, oppjewossen met eene Famielje, 15 Breeda un Sestren wia wie tus. Un uk doa no de School jegonen. Sea interessaunt, wan eena vondoag trigjdenkjen deit, waut es de Tiet jewast. Ekj hab emma väl leef jehaut, miene Mom un Dad. Un wiels wie soone groote Häad wieren, mien Pa wia eene Tiet lang un sea wuttich, sea, hee woat daut nich jewist haben, woo daut to handlen, nich? Un, oba jo, ekj hab poa Mol sea ver daut Hinjaren jekjräajen, soo daut ekj eenen schwoaten Rikjen haud, oba ekj saj emma Gott Dank, ekj hab am niemols durft waut jäajenhoolen, nich? Oba soone Häad Kjinja sent, Breeda un Sestren, un jeft et noch mol fein Jagd, nich? Na jo, jo. Sea goot. Jo, wie hieren, du best Bolivien oppjewossen, wan wie denkjen, wie sent hia Two Hills, Alberta, daut haud vondoag noch wada goot jeschniet. Gaunz aundret Wada, nich? Eemol daut Wada es gaunz aundasch hia aus wie daut doa han. Un dan, oba jo, hia wia daut, daut du hast, sest du ieescht oppjewossen, jo, veleicht ver daut Hinjaren jekjräajen, soo wieda, nich? Un jo, kaust du eemol veleicht sajen, no School jegonen, best du Darpsschool jegonen, ooda waut hast du krakjt fa School jehaut? Woo jleichst du diene School? Ekj hab no Darpsschool jegonen un ekj hab emma väl jeschazt. De ieeschte Tiet een Schoolliera jehaut, waut doa nich väl Leew haud met manche Kjinja. Oba waut de School haud, daut hab ekj aula utwendich jekjant. Ekj kunn aules utwendich jelieet. Un dan, kjlien Stekj lota, dan, miene latste 3 Joaren haud wie een Schoolliera, waut doa kjeene Kjinja haud. Dee haud väl Leew fa de Kjinja, dee haud kjeenmol een Kjint jeschalt. Hee deed daut met Chocolates. Okay, sea goot, jo, jo. Sea, sea fein. Soo du wurscht sajen, hee haud de Kjinja oppjetrocken un hee, derch daut lieren dee, nich? Woo du jesajcht hast, jo, mie es daut interessaunt, du sajchst, du hast doll jelieet en de School. Ekj wunda mie eenjemol Menschen, ekj staun mie eenjemol Menschen sajen, dee sent hoatlich, oba, you know, wie haben aula veschiedne Gowen, ooda ons Talents sent veschieden, nich? Un jo, soo eemol hia wia daut, de Schoolliera, dee haud scheen jegonen, School gonen. Kaust du eemol veleicht sajen, een bät von diene Jugendjoaren un dan veleicht de Aunfangstiet von de befriede Tiet? Wurscht du eemol een kjlien bät metdeelen? Miene Jugendjoaren, ekj wia een sea willa Jung. Väl, ekj leet väl spusen, väl, un daut es eejentlich vondoag noch soo. Dinja han, daut wie kjennen scharp mootich sennen, nich? Jo, un, jo. Oba doa äwa kjrieech ekj mol en miene Jugendjoaren mol von Häad Junges veduacht. Un sea. Un doa wia ekj 100 Prozent onschuldich daut mol. Un, oba anyway, kjeem ekj no Hus, wia mien Papa sea, sea doll, daut hee wia nieschierich, waut es mie jeworden, waut passieed, dan vetal ekj am daut. Dan jleicht hee daut nich. Un daut wundat am uk nich. Un am sien ieejnet Kjint nich, met soon twinjet Jesecht, nä. Jo. Dan fua hee en Darp nenn un dan musten de Junges no ons komen, daut trajcht moaken. Un dan weet ekj noch soo krakjt, mien Pa, dee, hee wia de jratste doa ut un hee wia nich tofräd, daut de Junges mie soo hauden. Oba ekj jinkj met mien twinjet Jesecht doa han un Dan fruagen see mie om Vejäwunk. Ekj kjikj dee schaftich aun, oba ekj wunda, wäa daut schaftje Jesecht waut jeloten haud. Met soo twee. Un ekj vegauf dee un ekj hab uk kjeenmol waut jäajen jehaut. Oba Jugendtiet, mie haft emma scheen jegonen enne Jugend. Un funk ekj met miene, wua ekj befriet hab, met miene Fru aun toop to komen. Daut es soo eene scheene Tiet emma jehaut. Un dan aum Aunfank befriet wieren, un meist fuaz, wie wieren, like, 3 Moonat befriet, un dan trocken wie no Manitoba Kolonie, Bolivia, soo. Jo, daut es, ekj kjan die noch fein. Ekj weet, du jlikjst Spos han. Un mie es daut scheen, wan ekj kaun met die toop emma, mie haft daut emma Moot met die räden. Soo, jo, Spos han, ekj jleew, es fein. Un die, daut, ekj wudd sajen, best een feinet Väabilt fa Menschen rom die mootich sent vondoag dän Dach, nich? Woo best du to Christus jekomen? Kaust du eemol veleicht een poa Dinja sajen? Like, woo kjeem daut? Like, waut wia dien Läwen ver dän? Wie hieren, du wieescht wilt jewast enne Jugendjoaren. Un jo, die Oneenichkjeit met Junges wia doa, nich? Du sajchst, onschullich wieescht du doa. Du kaust sajen, woo dien Läwen wia ver de Bekjierunk. Un waut kjeem daut, waut deed die aunrieren, daut de Bekjierunk kjeem? Ekj wudd mearere Dinja kjennen sajen, oba wie woaren daut hia nich too lang moaken. Bloos, wan wie mol aunfungen, un aus junge Lied, ekj wull emma een feina Maun sennen, een feina Mensch. Oba dan kjeemen Dinja en eenem Läwen, wua eena Dinja jedonen haud, waut eena veleicht nich nau wist, aus eena en siene Fru daut wull sajen, Plietschigkeiten, wull mau sajen, Dinja. Un dan kjeemen wie en 2003 kjeemen wie mol en Kanada nenn. Dan sent wie soo schwoare Tieden derchjegonen, de ieeschte Tiet. Un, oba ekj wist dan noch nich, waut eene Bekjierunk wia. Bie däm hauden wie hia noch een Kjint, waut hia jebuaren wort. Un kjeem sea dia un groote Onkosten. Wie wisten nich, woo wie daut sullen, oba nu lota, wan ekj trigjkjikj, Gott haft sikj met aule Dinja jewist. Oba ekj kaun doa noch nich derch, daut ekj kunn sajen, ekj wia bekjieet. Oba dan de lotre Tiet, wan wie von Manitoba, von hia en Kanada, Manitoba, hia no Alberta trakjen deeden, dan wudd ekj uk von de Tiet han, wua ekj soo docht, ekj wia nich een Drinkja, ekj wudd nich han von mien Drinkjen, ekj deed nich drinkjen. Oba dan met eemol, dan funk daut aun, ekj root met een poa Frind toop, dee deeden bie de Oabeit drinkjen. Un dan deed ekj uk, un dan von doa funk daut Leiden aun. Un dan, un probably, ekj wudd sajen, een poa Joa, waut ekj wudd han en de Drinkjerie. Un dan passieeden Dinja, wua ekj raufkjeem met mien gaunzet System. Un dan hab ekj foaken utjeschräajen no Gott: Vejeff mie, vejeff mie miene Schult. Un daut Leet hab ekj foaken jesungen: De Welt hinja mie, daut Kjriez es ver mie, ekj well nich mea soo läwen. Waut een Dach, woa ekj niemols vejäten, stunt ekj doa uk wada en Roaden un fruach Gott om Vejäwunk, un dan met eemol dan wia daut soo aus wan een Steen von mie auffoll, un doa wia eene Stemm, daut säd: Ekj hab die aul lang vejäft. Jleew daut mol un nemm daut mol aun. Von dän Dach aun hab ekj kjeenmol mea jeroat äwa miene Sind, äwa miene Schult. Kjeenmol mea. Hab ekj Siech un ekj hab Läwen vondoag. Ekj kunn daut sajen, daut Oole es vegonen, ekj sie eene niee Kreatua. Halleluja. Jo, pries dän Harn. Wan wie denkjen, woo scheen daut to hieren, nich, daut een Mensch, waut prooft fein to sennen, nich? Un oba bie ons, dee woat aun, kjikj mol, ekj kaun nich fein sennen. Ekj kaun ut mie selfst sennen, ekj nich fein, nich? Daut wie von die hieren, du jeefst die äwa un roopst Gott aun. Daut du disen Fräd kjrichst. Daut, woo wundascheen es daut nich, nich? De Fräd, waut wie kjennen han, waut auleen derch Jesus Christus kjemt. Ekj weet jo, meamol, wan ekj met Menschen räden doo, un ekj hab daut selfst uk met mie erfoaren, dän Wajch, daut een Mensch, ver dee bekjieet es, dee well väle goode Dinja doonen. Un dee hopt, daut daut noch mol woat jenuach sennen, daut daut woat Fräd brinjen, oba daut brinjt kjeenmol Fräd, nich? Un daut es wie, un dee uk hia derch Jesus Christus, daut es wua de Fräd kjemt, nich? Woo scheen es daut. Soo eemol een bät von, woo jinkj daut dan wieda? Du haudst die bekjieet, du haudst daut nu kloa, daut du bekjieet wieescht. Woo jinkj, kaust du eemol een bät metdeelen, woo jinkj dien Läwen von doa wieda? Kaun ekj een kjlien bät trigj? Yes. Okay. Ekj well bloos noch eemol sajen, daut es dit. Ekj weet daut jeit enne Welt, nä? Ekj well emma Menschen woaren daut hieren. Ekj hab väl veprooft, nä to sajen to mien Drinkjen. Ekj hab daut Buddlen Pisto rutjekjlietat ut een Fensta. Ekj säd, nä, daut deed nich nu, ekj must ieescht daut kloa moaken, aus ekj von nieem jebuaren wia. Oba jo, daut, von doa wieda, es daut emma leicht jewast? Nä, daut es nich. Oba ekj weet, eena weet ekj. Ekj meen daut iernst. Un ekj hab foaken, ekj haud väl domme Sot jeseit, saj wie soo, wie weeten daut, wie haben aula, wie sajen waut wie doonen, nich? Un ekj hab foaken mol jesajcht to mie selfst, daut ekj must een 2000 Lita Sprayer nämen, Roundup voll Jeft jeeten un miene oole Krut dootsprayen un dootsprayen un dootsprayen. Es daut vondoag dän Dach aul äwa Tiet? Nä. Oba ekj kaun vondoag sajen, ekj kaun noch, daut sent nu 10 Joa trigj, 10, 11 Joa trigj sent daut von dan, waut ekj mien Läwen mol äwajeef. Ekj sie noch niemols trigjjefollen, noch kjeenmol. Vondoag kaun ekj emma sajen, ekj hab Siech äwa daut. Waut brukt daut? To mie brukt daut, daut ekj em Jebäd sie, opp Kjnees, un Gott aunroopen, von zemorjes, wan miene Uagen opgonen, de Nacht, wan ekj oppwoaken doo, Jemeenschoft haben met Gott. Daut es waut daut brucken deit. Jo, woo scheen. Wan du dit sajchst, dan denkj ekj äwa, woo David en dän Psalmist sajcht, zemorjes, wan dee oppsteit, zeowes, wan dee sikj dol lajcht, denkjt dee äwa Gott no, nich? Un wie woaren Siech haben, wan wie Jemeenschoft haben met Gott, woo wundascheen. Jo, soo aus du sajchst, du hast eemol ne Arnt, waut wie jeseit haben, un oba Gott haft väl Jnod. Wurscht du nich sajen, Gott haft väl Jnod jehaut? Gott es een Gott von väl Jnod. Ekj weet, soo aus ekj die kjan, ekj hab die aul fa eene Tiet jekjant, uk diene Famielje. Un ekj jleew, jie sent een feinet Väabilt en de Community. Ekj kaun daut werkjlich sajen, mank de Menschheit hia. Soo, pries dän Harn fa daut, nich? Waut Gott jedonen haft en jun Läwen. Soo, eemol dan hab wie jehieet, dien oolet Läwen, un wie haben jehieet, diene Bekjierunk. Un soo, waut wia dan no diene Bekjierunk, waut wia dien Läwen? Veleicht kaust du sajen, poa Dinja, waut dien Läwen aundasch wia. Waut wieren diene Velangen aundasch nu aus daut verhäa wia? Ekj wudd bloos dit sajen, ekj saj emma soo, ekj kjeem von ut een Mudpuddel rut, to een reinet Wotapuddel. Ooda woo emma wie daut wellen sajen, Gott siene Jnod, freschet Wota. Krakjt soo, jo. Un oba sea interessaunt, vondoag, well wie sajen, wan ekj trigjkjikjen deed, von de Tiet, daut spält sikj soo, eena must oppaussen un hia no trigjkjikjen deed en sien Läwen. Oba daut äakjeld mie soo sea, daut ekj wull doa nuscht mea von. No väaren kjikjen un wieda wajch moaken. Un vondoag kaun ekj emma sajen, praise den Herrn, praise the Lord, daut eena haft kunt bestonen bliewen bat hia. Daut eena kaun stoakja un stoakja woaren em Gloowen wieda to gonen. Un daut jratste Dinkj wia bie mie, ekj haud uk noch eene Bittakjeit en mie, daut ekj mol kunn lieren, Menschen vejäwen un loos to loten. Un daut eena kunn Menschen Leew wiesen. Ekj frei mie vondoag foaken, wan Menschen to mie daut lowen, daut eena soo mootich es. Un waut brinjt eenem doatoo, daut eena soo mootich es, daut eena kaun mootich sennen? Daut brinjt bloos, wan eena zemorjes opp iernst oppsteit un opp eenem siene Kjneeen, ekj wudd emma em Jebäd met Gott sennen: Gott, halp mie, fia mie disen Dach, daut ekj wada woa foaren. Nu de Bekjierunk, soo, du wurscht die han, soo aus ekj die kjan, du hast een Velangen, daut Menschen uk kjennen jeholpen woaren. Like, dit, waut du jeseenen hast, waut du erfoaren hast met Jesus, du west han, daut aundre Menschen daut uk sellen erfoaren. Un ekj weet, du rädst von Bettanis, nich? Bettanis es een Dinkj, waut een Mensch kaun raufbrinjen, nich? Un uk väle Menschen soo aus bekjieren, wan dee sikj nich werkjlich aun Christus hoolen, nich? Jo, du schieescht eemol aun Bettanis aun. Waut wurscht du krakjt sajen? Like, Mensch veleicht, wäa betta es, es et daut, woo kaun dee krakjt loskomen? Wow. Ekj hab een bät een interessaunten Jedanken äwa daut, jo. Wua ekj mol kunn looskomen, werkjlich loosloten, daut wia dit. Ekj haud mie mol veoajat aun eenen Maun un ekj wia sea betta äwa dän. Oba dan wort mie daut leet un dan fruach ekj am om Vejäwunk. Aus hee mie daut kunn vejäwen, hee wist daut nich. Okay. Fruach ekj am om Vejäwunk. Oba wua ekj mie emma, mie de Wichtichkjeit mol nenn muak, daut wia dit, because ekj neem mie daut bloos mol to Hoaten, de Bibel sajcht, wan ekj die nich jlikjen doo, dan sie ekj een Dootschlona, right? Oh, jo. Un dan muak ekj mie daut mol soo dit, daut ekj wudd mie dän mol doot en mienen Oarm nämen, daut ekj am wudd droagen doot, jo? Wan wie sajen, ekj jlikj die nich. Un daut holp mie, daut ekj mol kunn werkjlich gaunz loosloten, daut ekj kunn werkjlich Leew haben, because daut well wie nich. Un wie wellen vejäwen, wie wellen Leew wiesen, nich soo? Oh jo, jo, woo wundascheen. Wan wie nu sajen, woo wie wellen irjentwäm, een Mensch, wäm wie nich jlikjen, woo wie dän wellen doot aum Oarm droagen. Ekj jleew, kjeena wudd wellen, nich? Doa een kjlien bät äwa nodenkjen. Jo, bloos een Bilt waut du hast, mie, daut es wundavoll. Jo, wie seenen daut uk en Hebräa 12:15, seenen wie daut Wuat Bettanis daut krakjt, daut daut nich bloos dän Mensch veonreinjen, oba daut sajcht, daut daut väle doarom veonreinjen, right? Soo jo, diene desires, wie haben jehieet daut, waut dee wieren, daut dien Velangen wia nu to wausen un soo wieda. Un wurscht du noch eemol, wurscht du noch een Dinja haben, veleicht waut du kaust metdeelen? Veleicht, woo, wie hieren daut, daut die daut wichtich wia, heilich läwen. Fa een Mensch veleicht, waut doa struggelt met zemorjes oppstonen un bäden, fa Krauft. Veleicht es daut irjentwäa, wäa aul bekjieet es. Dee struggelt noch emma met dise Dinja, daut dee haft, es wada kort jekomen. Un wie sent kjeenmol vollkomen, oba waut wurscht du Moot moaken, soon Mensch, waut doa werkjlich een Velangen haft, wausen en jeistlichen? Ekj wudd dit sajen, fa mie, ekj hab emma, wua ekj hab Siech äwa jekjräajen, wua ekj hab kunt wausen en mien oolet Läwen, un von mien oolet Läwen loos to komen un en mien nieet Läwen. Ekj hab väle Mol to Gott eefach utjeschräajen, wan doa Dinja wieren, daut ekj nich kunn loosloten. Fa mie auleen, wan ekj daut nich fa Menschen deed, oba fa mie auleen, wua emma ekj wia, eefach utjeschräajen no Gott, halp mie, daut ekj von dit kaun loskomen. Un daut es bloos een grootet Wunda, waut Gott deit. Wan wie daut wellen, wan wie daut soo meenen doonen, wie daut von Hoaten meenen doonen, daut wie kjennen loos von daut. Wie kjennen aunfangen een Leew to haben fa de aundre. Wie kjennen aunfangen een Läwen to fieren, waut ons, un waut Gott jefällich es. Un wan wie ieescht bie doa sent, dan hab wie soon Metlieden met aundre Menschen, daut wie aundre Menschen uk wellen halpen. Un soo, ekj denkj dan foaken soo uk, you know, like, dit es soo interessaunt von wäa Gott es. Daut es goanich lang trigj, dan wort ons aunjefroacht, wie mol wullen bie Peace Recovery halpen. Dan wia ekj mol nieschierich, von wäm hab jie daut häa, von wäa wie sent, nich? Na jo. Na, Menschen haben ons daut, okay, wie haben eene feine Gow un dee wellen ons to brucken, nich? Un, oba Gott woat ons, ekj well äwa dit sajen, Däaren woaren emma opgonen, wan wie woaren Gott jehuarsom sennen. Veleicht sent doa Menschen, dee sent bekjieet un dee komen kort foaken. Du hast dise Reinjunk, oba dee komen kort un dee feelen sikj emma raufjeräten. Like, dee feelen sikj wada soo, dee sent soo wada kort jekomen un dee komen doa nich äwa. Wan wie sajen, dee kjennen nich de Vejäwunk aunnämen. Wan wie sajen, wan wie kort jekomen sent, ekj jleew, du wurscht agreeen, dan kjenn wie om Vejäwunk froagen, dan kjenn wie wieda wajch kjikjen, nä? Soon Mensch, waut dee struggelt, waut dee emma well no hinjen kjikjen, een Läwen, waut dee derchjeit, daut nich de Vejäwunk aunnämen. Waut wurscht du krakjt doa Moot toospräakjen? Wow. Dankscheen, Dave, fa daut auntouchen. Waut wia dit soo krakjt to brucken, waut mie jeholpen haft, jo? Ekj wudd een sajen, ekj weet nich, nä, aus dit Wuat krakjt daut rajchte sennen. Wan ons oolet Läwen nich Äakel jenuach es, dan woa wie bloos emma wada. Wie motten ons daut soo äaklich moaken en ons, daut daut soo stinkjt hinja ons, daut wie niemols wellen no hinjen kjikjen, wie wellen no väaren kjikjen. Yes, wie haben Menschen, dee sent schwaka, eena aus de aundra, ooda eena, dee nemt sien Läwen iernsta. Oba ekj wudd emma soo dit sajen, wie woaren niemols vejäten, wie woaren nich haulf omdreien, wie woaren gaunz omdreien. Because wan wie bloos een Wesset woaren, dan woa wie goanich Sieg haben. Ekj woa mol, soo es dit, ekj woa daut hia noch met, wan ekj mol deed, ekj saj emma soo, dis plautdietscha Mennonit, dee läd sikj gaunz opp een Aultoa opp. Daut wia de eensje Wajch, wua ekj Sieg funk. Emma wull ekj un wull ekj, un doa wieren een poa Dinja, waut ekj niemols haud wäm jesajcht. Bat dän Dach, wua ekj mie mol gaunz opp dän Desch nopp läd un säd mol, dit es wäa ekj sie. Von doa aun, ekj hab kjeenmol mea soo jestruggelt. Ekj, yes, de Fient, dee prooft eenem Dinja auntokomen. Oba dän Dach, Moment, wan wie woaren ons gaunz oppdakjen, dan kaun Gott gaunz aun ons Läwen schaufen. Amen. Un dan kjenn wie nä sajen to de Dinja, waut ons naunkomen. Aulsoo, wan mie foaken Dinja aunjekomen, yes, oba ekj, wie motten een Dinkj kloa haben. Gott sien Kjint, dan lia wie ons nä to sajen to de Dinja, waut nich Gott jefällich es. Amen. Jo, soo, du wurscht dan sajen, Jakobus sajcht, deelt june Sind eena dän aundren met, om daut jie Heilunk kjrieen. Soo, de Vejäwunk, weet wie, dee hab wie bie Jesus. Oba toom Heilunk kjrieen, toom wieda wajch, dan brukt daut eemol, daut wie onse Schwakheit metdeelen, daut irjentwäa kaun bäden fa ons, nich? Es daut, waut du wurscht dän Wajch sajen? 100 Prozent. Jo, un oba daut meent nich, daut du nu motst de gaunze Welt aum sajen, wua du best kort jekomen, oba eemol, daut du daut, wäm du kaust vetruen, daut du daut metdeelst, nich? Krakjt soo. Krakjt soo, stemmt? Jo. Okay. Jo. Sea goot. Okay, sea goot. Ekj hab noch eene Froag hia. Soo, waut es daut eene Dinkj, een Mensch, wäa, dee es veleicht bie dis Punkt jekomen, de Heilje Jeist klopt aun dän aun. Dee wudd jleichen, Jesus auntonämen aus dän Rada, dee wudd jleichen dise Wadajeburt erfoaren. Oba dee weet, haft noch nich krakjt daut kloa woo, un dee haft een schwoaret Läwen. Dee haft daut noch nich kloa, daut dee haft Jesus aunjenomen. Waut wudd daut eene Dinkj sennen, waut du wurscht kjennen metdeelen fa soone Persoon, waut hia horchen deit? Ekj wudd bloos dit sajen, schäm die niemols fa waut. Välmols, de Trubbel es en ons, välmols, wie schämen ons to sea fa wäa wie sent jewast un wie woagen ons nich rut to komen. Dee Moment, wan wie ieescht rutkomen doonen, dan woa wie en met eemol, daut, wie sent noch lang nich de schlemmste jewast, ooda woo emma, nich? Doa sent aundre, woo emma daut es, oba haft nuscht met daut to doonen. Daut haft bloos met daut to doonen, daut wie mol eemol rutkomen un daut bloos mol opp dän Desch nopp lajen un daut wie, un doa woa wie Sieg kjrieen. Ekj weet daut noch von ekj mol deed. Du weetst nich. Ekj saj emma soo, daut Dinkj, miene Fru, dee wia daut soo, dit es aules, dit es waut mie haft soo schwoa jemoakt. Na jo, oba de Fient, dee prooft eenem to doonen. Oba wan ekj mol loos, daut feelt sikj soo, groote Kjäden reeten auf un dan jinkj ekj loos, leicht auf. Doahinja. Oba daut Dinkj es, wan wie ons niemols trigjhoolen, daut wie ons jleewen, wie sent too domm jewast, ooda daut es too een grootet Dinkj. Daut wichtichste Dinkj es, wan wie ons eemol woagen rut to brinjen, because de Fient well, kaun, daut krakjt han, daut wie daut nich sellen. En dee Moment, daut wie daut doonen, dan kaun Gott aun ons aunfangen to schaufen. Soo aus hee en Openboarunk sajcht, hee klopt aun, moak op, hee woat nenkomen. Amen. Jo, wie, daut es, wan ekj krakjt aun daut Poat denkj, ekj jleew, wan wie doa, jo, krakjt dän Wajch denkjen, like, wie komen rein aula kort, nich? Yes. Jieda eena, doa es nich eena, waut daut woat em Himmel moaken onen Jesus Christus. Jesus auleen es de Däa, nich? Jo, Reema 3 sajcht, wie komen aula kort. Un ekj jleew, wan wie dän Wajch doonen, ekj sie noch nich soo schlemm aus jana. Daut woat noch mol eene groote Täuschung sennen, wan wie nich werkjlich Jesus kjanen, nich? Jo. Oba jo, eemol brukt daut, daut wie Jesus aunnämen. Un aus Rada, un daut wie ons hanjäwen aun Jesus. Un jo, soo aus wie hieren von die, op sennen. Veleicht, wan wie emma doa eene schwoare Tiet derch haben, daut dee op es, dee deelt daut irjentwoo met, veleicht bäden fa dän. Soo, wan du irjent Froagen hast, veleicht wurscht du jleichen met irjentwäm räden, veleicht wurscht du jleichen met mie räden, ooda met Obram Niefeld räden. Roop ons aun, wie woaren ons Phonenumma hia haben. Un dan kaust du ons aunroopen, wan du wurscht jleichen met Obram Niefeld. Rät dit Numma aun, waut wie hia woaren haben. Un dan kaun ekj junt daut Phonenumma towäajen schaufen. Yes. Wie freien ons, daut jie han dit jehorcht un bat daut näakjste Mol. Gottes Säajen met junt.